So nimugamba ki Uganda mwebare kubayo kandi mwebare kuguma mwekumiire ahari Nkore Media TV yo TV kandi TV erikusingayo omu Western Uganda na munonga aha online kandi tukibateerera international mwebare kuguma nimutukunda abanywani baitu abari Qatar, abari Dubai, abari Southern wherever, abari Soudan, abari baija ahu nitwakora munywani waitu Nick GZ what's up Nick Nick Yes, Nick Boss. Ogu ni RDM Swagger Net Promoter kandi the biggest boy in town omuri economics kandi omu kubara ebitabo itwe tukazaari. Eh, By the way, I'm a graduate. Ah, n'ebindi tindayigambeho bingi historian, chief historian, I did, uh, I did it well. So ebi nkuba nimbareetera obumwe nibiba biri real ahabw'okuba anytime from now ninza kuba nimbareetera how you can uh, make a successful business. Ninkuba nimbarabiramu omu bya economics kugira ngu naimwe mubaase kwongyera kugyetegyereza abamwe abakwenda kugyetegyereza kandi murebe oku mwakubaasa kuruga ahari coz yo economics nekugambira ngu use what you have, ejunisa eki eki oine kandi obaase kuba nohangura. Yo terimu ebi simanyi noza kuza aha simanyi noza kuza aha, aha yo nibagira ngu use what you have, whatever you have just use it waaba oine ezo engaro oineho nk'esente zirikwingana nk'emitwaro nk'ikumi just wejunise ezo. Kyaba nikyetagisa kuzita omu betting put it there owininge then otandikire aho. Nangwa ekyo tikyo ky'amaani ekyatureeta kwonka akagwe kagwire akagwe kagwire omukazi azaire omwana aine feesi y'abantu bakuru kandi n'aha omu kibuga ekyanya ekya buri kimwe eki murikumanya kandi abashaho nibagira ngu omukazi obu yaabaire aine enda haine ebiriisa ebyamubuzireho kandi ebi atarariire ekyareetire omwana yaagira enkanyanya kandi obwahati nyina w'omwana ashobeirwe ahabw'okuba iba akahunga omuka. So iwe noomuhabura kugira ngu akore ki? Naagira ngu ebiriisa bikaburamu kwonka abantu bo baabaire nibakyejunisa barikugira ngu no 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 ngu omukazi ngu simanyi ngu shuga mami ngu bambe ngu shuga dadi ngu abaishiki mwetantare ba shuga dadi ngu ahakuba wabyama na shuga dadi nozaara omwana ori nk'ogu aine feesi y'abazeeyi kworeka ahu waihire esente ahu wabaire norya but it's not true amazima go nigagira ngu omwana ogu just ebiriisa bikaburamu and kandi mushabire ogwo omukyara so we don't know abashaho abarikutureeba mwongyere kutushobororera ogu omwana naaza kukira naaza kuba gye ninga ijuka noyekuumira Nkore Media TV kandi ogu n'omukutu gwawe nyamurungi mwongyere kusheyaringa kandi nitwetaaga ngu at least at least buri omwe abaase kugumanya iwe wamanya ogu omukutu sheyaringiraho munywani waawe omu WhatsApp omusheyaringire omu vidiyo omusheyaringire omuri buri hamwe hoona hoona aha Instagram aha TikTok aha Twitter aha Instagram n'ekintu kibaase kutambura. So ogwo omukazi agwereirwe akagwe kandi ago nigo gari omuri mbarara omu kandi n'obusaasi bw'amaani kozi mbwenu okaagira oti okaakigambaho ki ekintu nk'eki. Abarikubaasa kumuyamba ba dokita mubaase kureebeka nk'oku mwayamba omuntu ogwo. Ogu ni Muswaga Pro kandi God bless for now. Yes Uganda webare kureba program eki waba nokimanya eye niyo shaaha just chillinga tukikwasaganya DM Swagger Net Promoter the number one eye. Kulukuta, seleketa, kulukuta ninga halekaleba. Nyine amaani noza kwikiriza ngu nyine amaani Nyine amaani noza kukakasa ngu nyine amaani.